Mi ddoth y band nes yma o weddillion Gen Genero gynt heddwch I llwch nhw. Gadewch ni gyflwyno chi I OEN. Fi a Eryl di creu yr OEN. Mae Chris Hopwood yn chwarae drums a wedyn da ni'n cael aelodau achlysurol I helpu'n allan fel bethau. Da ni'n di cael band creu at ei gilydd eto, ond gobeithio yn y misoedd nesaf wneud rhywbeth ddatblygu. Mae'n elfen o post-punk type o beth yn ymwneud ymwneud. Shoegaze ar adegau. Yw sort of dark garage psych. Ond diolch yn hynod o psychedelic, mae'n fwy... Dwi'n bo. Mwy rock and roll yn tech a psychedelic. Dwi'n mynd allan siŵr I fod yn onest. Be oedd o, John? Rural zombie surf grunge twang. Oce, sori, dwi'n gwneud. Dylanwadau eitha amrywiol o bethau fel Jesus Mary Chain, My Bloody Valentine, Stone Roses, Spiritualised. Rhyw gymysg o ryw rock, garage rock, eitha surfi. Dwi'n cymryd dylanwad o stwff megis gitar The Smiths, eitha Johnny Marr a stwff mwy grungy. Mae yna elfennau bosib o Gen Genero cynnar iawn, ond ar ôl tua 2008 enghraifft, o be nath Gen Genero troi fewn I efo music, efo melodia a pethau fel yna. Da ni'n eitha gwahanol I hynna. Mwy caib a rhaw. O ran rhyddhau cynnyrch, dwi'n yn gwybod, da ni jyst yn cymryd pethau fatha ma'n dod ar hyn o bryd, just plate by ear ar hyn o bryd. Yn y 2 fis nesaf, nawn ni'n neilio pethau lawr. A ia, gwmpas dolyg, nawn ni gael few gigs, dwi'n meddwl. Gosh, da.